Les quiero platicar acerca de estas aves que nos llegaron al aviario para su conservación. Es una pareja de espaldas de fuego. Son aves que no provienen de las selvas de México, no son endémicas de México. Ellas provienen de Australia. Si se pueden fijar en su patita traen un anillo que es la legal procedencia de estos ejemplares. Esta parejita no es la que se encuentra en vida silvestre. Las coloraciones que tienen ya son mutaciones que se van creando en algunas humas, en algunos aviarios, para crear diferentes tipos de tonalidades. Si se ve un poquito sucia la caja es por el transporte, porque duraron un largo viaje en llegar a mi destino. No se asusten, es la forma correcta de agarrar las aves para evitar que te muerdan y para evitar lastimarlas o desplumarlas. Como en muchas especies, la hembra tiene una tonalidad un poco más común, son dos tipos de amarillo solamente, sólidos. Sin embargo, el macho tiene diferentes tonalidades y diferentes patrones. Es más colorido, más llamativo, y pues esto es lo que les quería